Umorobelium ya kabisa. Yes. Tubwate umorobelium ya kabisa. And then I go promising mune county government. Abalimu kwenye wabaro wa ECDE iyo balengon contract. Yes. Lakini muna tuwa so eteiga etualigere tutokaranga abalimu aba ngochiko chandika bale kiara chikondo cha kwanza nchi aera. We will put into a better budget. Inde abalimu abaiga bali ku permanent and ba pensionable and wanyo mosharo o improve kidogo ati wikomi omonto okolendera umwana umongwera bako motinya mamira bako omonto yanero ko gochesa nenjiri wikomi. We want to improve services chiabo na kama chiabo wikomi yuko yebano wikachibe chinyingake elinde netora momoyo tokonya abantu baitu egento kende because intobwati bali mubayisaine intogenda tukwagache birasi we in the forward budget intoligereri ngakitokulika bali mubande wachiko supplement bali baro tokonya abana baite kiara. That is our mandate and then natua baliete ira we must deliver. Okay, thank you. Mimi mwana kigima asese meyo mwanjo murigeria igogendrete